3 a bek 13nak in siar tu ding. Kolose a khanpui 3 a bek 13nak. Siar. Pakhat le pakhat karlak ah thinlung hmuh awk lonak le phunzainak a um ahcun pakhat le pakhat zawi awk theinak le ngaithiamnak nei uh. Bawipa in lo ngaithiam vekin nannih tla pakhat le pakhat ngaithiam ve aw ve uh, in ti. Heta zawi awknak tinak he Kawl in tu tikhan chin ti, tikhan. Cei bangin 2017 lamai mituak khai Michael Lian in khai ngaithiam duh na si ni ti thu ni neu tin rel hang. I le 2017 lamai kin mawh kin khelhnak neu neu, mudun thil lonak neu neu, kin remcang lonak neu neu um i le khaw ngaithiam dun tu in heta Bible in kin sawm bangin kei khai ning sawm ve ding. I le 2017 lek i lo le 2018 a feh tuk lai nak a khai khat le khat ngaithiam dun tu he kin thupui ngai. A nia zeitin ti pa, Bawipa in ning ngaithiam bangin khat le khat ngaithiam dun tu i kin ti. Bawipa in ning ngaithiam bangin Pathian in kin sualnak tam ngai ngai kin thiam te. Ngai kin thiam te. Cia bangin kin te khai khat le khat ngaithiam dun cio i kin ti le. Matthai khanpui 18 a bek 21 in 34 lam tian sik a si. Peter in Bawi Jesuh hnenah feh ai, Bawipa, i unau pakhat khat in i vumah sualnak bawl ngah i le khaw, kei in vei zeitian ngaithiam tu pa in, tin zawt i, kin tam mi pakhat in kin vumai sualnak a bawl ngah hna vei zeitian in ngaithiam te pa si. Vei khat, vei hnih, vei thum ti te maw? Kin minung dan tu, catin in hmang te si le. Peter khai cemi no he Bawi Jesuh hnenah lo sawn ve tin ma bang te ba tu maw? Vei zeitian in ngaithiam tu in ti le, Bawipa, vel sarih tian ngaithiam tu i ong in. Vel sarih tian ti, kin tu vei thum tian, ani vei sarih, Peter kin hna kan ta deuh lai. Vel sarih tian kei in ngaithiam tu i ong im, ti Bawi Jesuh hnenah a zawt fangin, Bawi Jesuh kon tin ti pa, i lo i, cazat lek i lo i, ti. Vel 70 ai let sarih tian ngaithiam tu, ti. Hemi hrekkhat in tu ṭut, ṭut, ṭut tin cia tiam te. A relhiamnak tu zei i ti fangin ngaithiam tu ṭio ti hnak zei hnak i. Vei tampui ngaithiam tu, ngaithiam tu ṭio ti a relhiamnak zawn i tin cia ṭuat i tu hna i lo i. Ngaithiam tu ṭio ti he a ti hnak i. Cia ben in tahṭhimnak pakhat rel i. Siangpahrang pa pakhat um ai. A hnen um te a ihnak linghiam man in a hnen um te lakah vak ai a hnen um te kha ko i, mi pakhat a hnen um pa pakhat leiba amah siangpahrang pa hnenah leiba tam ngai a thawng a sawm in leiba neitu pakhat tawk ai. Ciami pa kha ko le, ke na leiba thawng tam ngai i tunah i pe tu hang ngen i pepha nei lo manin i le khaw pepha i pe men lo i le si khaw. Na duhfate nangmah kawm in le na neih hnak hmuahhmuah veksen in salah ani tu hne um maw? Salah, mi salah zuar tu in ti hne ti. Cia pa in tu a hnen um pa kha a thinlung si le a khuh hlep ai pok ai. Aw, siangpahrang bawipa i ngaithiam tu. Ning hiau neu in caan i pe tu. Hemi leiba te rul pen tu hna a zuam ṭen ṭo tu in ning hiau neu in caan i pe tu, ngai i thiam tu ti he ngaithiam mitthli sawn ngen i siangpahrang bawipa kha si le. Ti hang, ngai na thiam i, na leiba hmuahhmuah veksan in i pe maham ngai na thiam i, ngai thiam i ti. A veksan in i pe maham, piak khat khat i pe maham, ti hneh lo ngai thiam i. Cia pa cia. A ngai feh ngiangaw, feh ngiangaw le amah rualpui hnen um pakhat. Leiba tlawm neu, cia mi pa leiba tlawm neu, bat hnak um i ti. Cia pa tawk ngelcel le, i rual, kin nung ai, leiba hai, rang i pe. Ti le a hom pom le, rang ai tun kin zeiban i pe lo. Ti pah tu, ani khat a hom in pom le, rang i pe. Ngen i ti, Kawl pun tu a ṭin a dam a roi ngen ha. Cia pan khai, o i rual ning neu neu, caan tikcu com neu i pe tu ri. He mi na leiba na rul hrimhrim tu in, si tu in, cawi phang khai si tu in, na rul hrimhrim tu in, caan khat neu caan i pe tu. Ngah lo, ngah lo, tun rori i pe, tun rori i pe tu ha. Tun rori a tun nei lai lo, caan khat neu caan i pe tu, in a pui le. Ngah lo, ngah lo. Ke, na leiba i pe pen hna lo tu, thawng na khat tu in. Ca palik te ko le, thawng a khat i, leiba i pe pen lo i, leiba i pe pen hna lo, i rul hna lo, thawng suak ma seh. Tin ti. Ciami thu ca hnen um dang ten siangpahrang pa hnenah lo rel le, siangpahrang pa kha a rung ze le, cia pa ca rang ngai ko. Hnen um mi phalo. I hnenah leiba tam ngai nei sia i, kei in, nangmah ning hiau deuh in ti ngaithiam i ngen fangin, leiba veksan in na ngaithiam i, rul na ruai lo i, nang na rualpa, nangmah le ningmah le ningmah lala leiba tlawm neu nei hnak te zeihmanh ngaithiam lo ka si. Hebang mi phalo i si. Rang ngai in pom tu i palik te kawi i thawng ah leiba a thawng a sawm in i bat hna, i pe ben hna lo, thawng a khum i, thawng a khum i, tahṭhim hna re i cak i cak. I le a hnuah lamah zeipa ti fangin, Bawipa in, Pathian in, ning sualnak ning ngaithiam bangin ning khai, ningmah le ningmah ngaithiam duh hna le so, he mi pa bangin i si, tin, kin Bawipa Jesuh in Peter le a hnurun te nih a rel i. Cia bangin tunah kinte, maw, mi tuah siar zo i si, Kolose hnenah song a khai, Bawipa Pathian in kin sualnak te kin ngaithiam bangin, kin khai, kin rualpui te sualnak kin bumai a bawn khelhnak te ngaithiam tu ve i kin ti, ngaithiam ve kin kul i. Ngaithiam ve kin kul i. Vei khat le ngaithiam tu hna i lo i. Vei sarih tiang le ngaithiam tu hna i lo i, ngaithiam tu cio i, kin ti. Ngaithiam tu cio i. Cia manin tunah Pathian in khai kin sualnak he vei khat le ngai kin thiam lo maw? Vei hnih le ngai kin thiam lo, vei khat vei hnih kin siarsak lo. Aw, ning sualnak ngai ning thiam hi. Cia bangin kin khai, kin rualpui te, Bawipa in ngaithiam bangin kin rualpui te khai ngaithiam cio tu hemi he Bible in kin sawm hna i le, tun zing caan ah pakhatnak ah sawm duh ve ni sing, kin rualpui, kin hiangai, kin nongper te pawl, kin puthin lo hnak te pawl, i maw, kin mitkem hnak te pawl, kin ci thil lo hnak te pawl tunah um le khaw ngaithiam tu in sawm duh ni sing, ti he pakhatnak rel hiam. Pahnihnak ah, heta ngai kin ngan hna, Korin kuat khatnak khanpui 15 a beu 18nak siar duh i sing. Siar duh i. Curuangah ka duhdawtmi u le nau pawl, hnget zetin ding uh, tlu lo dingin khauh uh. Pathian hnaṭuan cu teima zetin ṭuan ringring uh. Bawipa hnaṭuan cu a lak a si dah lo ti nan thei, kin ti. Heta kho ngai ding tu i, tin Pathian in kin ti ai. Heta kho ngai ding tu i, tin Korin laikuatnak 1 a beu 58nak ah kin ti ai. Cun zeiti pa, hemi kho ngai ding ben thil duhnak ah Bawipa na per khia zuam ngai per tu i kin ti. Bawipa na per khia a pertu te a lak i lo i ti he thil hmu i, ciaman hemi khongai kin ding thil tuhnak ah tuzing caan ah pakhatnak ah na Bawipa na per he taima ngai in per a sing i ti sawm dun sing. I le Matthai a khanpui 25 a beuh 14 in 30nak lam ah zei mu thil sing ti fangin 25 14 in kin si fangin kin Bawipa Jesuh Khrih ei thutak ṭhimnak a rel hna sal i, voikhat ah mi pakhat in a thilri kiltute, milian pa pakhat i tui cemi te, a thilri kiltute khia ko le amahte le a per ben zat in paisa pe i, pakhat pa tu 5000 pe le pakhat pa tu 2000 pe, pakhat pa tu 1000 pe i ti. Cami a pe ben fangin ani cami a bawipa tu khual sifak i, khual sifak. 5000 neitu pa, 5000 cotu pa khai cia a bawipa khual sifak lakah cami 5000 in, zeidah sing, na per le cami 5000 thawn na per, na per le a miat 5000 ngah i, cia 2000 ngahtu pan khai cami 2000 ngah hnakin na per, na per le na per, na per ve le a miat 2000 ngah ve i, 1000 cotu pa tu ani tu leipua co, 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 co le phum kio i. Laite tu i maw, tangka phum ti um ne. Sa tu la, pakhat i pu ani khai hlanlaite tu tangka lei sungah phum ti ve le, tunsan tangka kha tlai hna hai, lei pa sungah phum ve hang tu maw ti pa tu lei kha ai sek la thawng lam tu pakhat khai ma phau la cia thawng dai i le cami tangka 1000 tu ani tu phum kio i, a bawipa a rei nawn khual si ding fangin kawi fangah thleng sal fangin ke thilri kiltute ko i, ngaktak rah 5000 kiltu, 5000 pe hnak pa ko fangin, Bawipa, nangin 5000 i pe le cami 5000 lio in he na per, per, per le a miat 5000 ngah i, tunah he 10000 na he na keng i, ti cang fangin a bawipa he tlawm neu vum ah rin um ngai, rin um tlak na i hnak vum ah tam ngai kiltu tu ah na la tu i, i ar hnak song ah tel tu ve, ti a mi. Cami fangin 2000 cotu pa khai ko ve le, 2000 cotu pa khai kawi le, Bawipa, 2000 i pe le, cami 2000 in na per, per, per i ngai a miat 2000 ngah i, tunah heta 2000 ti fangin a bawipa in ke nang khai thil tlawm neu vum ah rin um ngai in um man in thil tam ngai kiltu tu ah na dah tu ing i ar hnak song ah tel tu ve, tin he lo ti. A pathumnak pa, 1000 cotu pa, ani kha ca kawi ve le, 24nak si ka sing. Cule 1000 ngahtu pa kha a rak lut i, Bawipa, nang cu mi tifekfek na si ti ka thei. Na tuh lonak ah a rah na la i, na vorh lonak khalah rawl na khawm. Ti heta hemi a dik ve ngai ngai. Hemi no he. Pathian in tunah nang le kai khai a rel hnawmnak tu. Pathian in nang le kei khai kinmah tawk le zawn in talent kin pe i, kin Pathian hming sunglawi ko seh. Talent kin pe i, pakhat pa in, pakhat nu la sa lamah talent ngai. Pakhat in, zei ka sin, biakinn lamlam he thil te bawl hnak ah talent ngai. Pakhat in thurel lamah talent ngai. Pakhat in peknak a phunphun Pathian in talent tam ngai kin pe. Talent tam ngai kin pe. Hemi te khai he kin sik fangin 5000 ngahtu pa khai amah talent zawn in Pathian ei peknak a rel liamnak i, 2000 ngahtu khai, 1000 ngahtu khai, amah te talent a Bawipa a pek hna. Amah mi tuah rel ang a si, amah te thil tiben tawk in a Bawipa pe hi ti. Cia bangin kin te khai kin pe ve hi. 1000 ngahtu pa tu zei ti pa? A talent hmang lo le a pong hnak ah zei pa? Na tuh lonak ah a rah na lai, na vorh lonak ah khal na khawh. Bawipa, nang tu mi ti fekfek i si. Na cing lonak ah khai a thei te lang si ai. Na bawi lonak ah khai khawm thei si. Ti hneh lo ti. Cia bangin tunah kin te khai ciami bang ṭhiaṭhiah he minung tam ngai mi si. Minung tam ngai mi si. Pathian in a mi Israel te pawl he Pathian hnenah um nawn lo ai hmun, Pathian tungtun in vakvai in um fangin Pathian in amah lamah kawi sal tu hnak ah ko i, ko ti ko pa ti fangin Malakhai sungah zei ti pa? Ke i lamah let tu sal i, Bawipa na lamah let tu hnak ah kon ti let tu pa i, i le kho ning let tu hnak ah, i ning let tu hnak ning rel ah zei Bawipa ti fangah ṭhen ha ṭhen ṭhen khat i hnenah i petu i let rui. Zeiman ṭhen ha ṭhen ṭhen khat ngen pa ti fangin thawhlawm i petu i, tangka i petu i, i hlah le khaw, ningfang te i petu i ti men ma seh lai. Tlawm neu, pawng khat hnih neu pe, i maw, i hlah le khaw, tangka le khaw, fang khat hnih neu pe men ma thil hang tu. Pathian he a chun ciah ciah neu in he thil mi ngen thei kha, a chun ciah ciah. Amah te lakah buai duh lo hnak ah, amah te lakah tlawm khawm duh lo hnak ah, chun ciah ngai Pathian he thil bawn te. A chun ciah ngai bawn hnak tu zei ti fangin, ṭhen ha ṭhen ṭhen khat ti vek vek. A chun ciah i hnak. Ṭhen tam ngai nei song in cia a ṭhen hmun ha ṭhen hmun khat cia amah hnenah pe tu. A chun cia milian pa i ṭhen ha ṭhen ṭhen khat le khaw tam ve tu. Farah pa i ṭhen ha ṭhen ṭhen khat le khaw a ca teng a ti ve ko tu. Pathian he a chun cia cia an ngen i la. Ngen thiam. I le cumi a chun cia ngai ṭhen ha ṭhen ṭhen khat i pe tu i. Hemi ṭhen ha ṭhen ṭhen khat kei ai i. Cicia zei ling ruai dei pa ti fangin. Hemi lo, hemi ning na per hnak ai, ning ngah hnak maw maw ai, ning mah ai bawn hnak i lo i, keimah ai ning pe hnak i ka ling tu i, tiah dai hnak i. Pathian hai tu lo hnak dai hnak i, a ti ka i ri chet tu. Keimah ai i ti man in cia, ani te a per hnak a ngah hnak te pawl, aw, he he Bawipa i bang. Ti thinlung, Bawipa thinlung he neitu hna daih hna ai, ṭhen ha ṭhen ṭhen khat he keimah ai i ti, ti fek fek hna i sawn i. I le, cami ah he, kin litu hna he ta zei thawn pat te pa ti fangin, Bawipa, nang tu na ching lo hnak ah khawm thei i si. Lang thei a thei lang thei i si. Mi tam ngai in cami ah zei um thei pa ti fangin, Hemi na pe rei tangka i ngah hnak tu zei? Bawipa thawn patet lo pui, Pathian thawn patet lo pui. Keimah i pernak i ngah hnak i bang ti thinlung nei. Ciami he sawhhiamnak i. Keimah i zuamnak manin, keimah i fimnak manin, keimah i thiamnak manin ngah hnak i bang hemi tu keimah hiamhiam i bang i. Thu lo in khai zei Bawipa maw ti minung tam ngai kin thinlung nei thei si. Hemi manin heta hmun ah Bawipa nang thawn seng lo i, Nang tu, nang tu na bawt lonak hai lang thei i si, tiah i heta hmun ah thawngkhat Marku pa rel i, cumi he mituai kin ti hnak bangin zei kin hmuh hiam pa ti fangin kinte kin ngahnak muahmuah he, kinte kin neihnak te pawl he Pathian man in i ti lingtu seh ti kin neihnak i sawn hi. Lingtu seh ti kin neihnak i sawn hi. Tunah na per pha pha ngai sing. Cumi fangin kin ngahnak kai aw he mi he Bawipa man in, Bawipa in caknak i pe man in, Bawipa in Pathian in fimnak i pe man i ngahnak i ti he lingtu seh tiah i a daihnak man in heta neu ah ngahnak i Bawipa tel lo in ngahnak i lo i Bawipa lo in kin ngahnak i lo i khaw ti. Bawipa he amah a cing lonak ah khawm thei ti lo i khaw ti he lingtu seh kin ti heta neu ah dahnak i. Ciaman tun caan ah heta hmun ah thazaang kin langtu hna neu tu kin ngahnak, ai pha kin ngahnak ah aw he mi he Bawipa man i ti ding kio tu he thazaang pe tu kin he mi ti khuat khat ding pha ngai kai aw mi tam ngai ding pha ngah lo lai ah kei Pathian i pe i lungawi thu rel ding ka. Ciancia kin ngahnak te pawl, Pathian in talent kin pe hnak, kin thiamnak, kin fimnak te pawl, kin neihnak te pawl he zei hrangah hmang cio tu i sing ti fangah amah Pathian ram hrangah hmangtu hna he a neihnak i Pathian ram hrangah hmangtu hna a neihnak i kin talent te pawl in a miat tam ngai ngah tu hna he Pathian neihnak i Pathian in talent kin pe te hi kin talent he Pathian ram hrangah hmang lo in lei song ah phum ve le sing khaw he mi pa bangin i tu i sing. A nia lamah kin si fangin a Bawipa in kon tin ti pa ti fangin he ti ai keimah i cing lo hnak, i pawi lo hnak te langin khawm ti he nangin a kon ti ling i si. Nang mi pha lo pa he a neih muahmuah lang tu sak i cian tunai na a pertu te hnenah petu i kawng kul in na um tu seh ti he ti. Cia bangin tunah nang le kai Pathian in talent kin pe hnak fingfing te pawl he Pathian ram hrangah hmang lo le si khaw kin talent Pathian in kin pe hnak muahmuah kin laksa tuai a hmangtu te hnenah pe vivo tu i ti he kin hmu hiam i kin talent kin thiamnak te pawl zei hrangah hmangtu ka si amah Pathian ram hrangah hmangtu Pathian in neihnak i Pathian in thuṭhimnak ah lasa talent kin pe le khaw Pathian thangphatnak ah hmang ṭio le si khaw kin talent he khang am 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 tu le a dang talent tam ngai Pathian in kin pe vivo tu i thuṭhimnak ah thurel thiam talent Pathian in kin pe hnak Pathian ram hrangah thurel in pe ben le si khaw a dang talent dang dang khai Pathian in pe in um vivo tu i cia fangin talent tam ngai nei tu sing le leivum ah khai hmuifu dong tuai van ah khai laksawng tam ngai ngah tu i si ti he rel kin hiam i cia man u le nau tun caan ah kinmah talent nangmah talent kin talent te pawl zei hrangah hmang tu i si Pathian na pernak ah hmang tu heta kin sawm i kin sawm i cia mi kinmah talent tein Pathian na per le sing khaw kho ngai ling len ṭio tu i sing per lo le sing khaw ai subang khai per lo in um i le sing khaw kho ngai ding thim tu lo i sing khaw kho ngai ding thim tu lo i sing khaw cia man kho ngai ding thim tu hnak ah kinmah Pathian ai talent kin pe hna music lam thiam te pawl khai mino te pawl khai music lam ah zuam ngai per a sing i cian kin ngahnak sumsaw te pawl khai Pathian ram hrangah tin he pe ṭio a si mi ciancia Pathian in caknak kin pe maw Pathian in haknak kin pe vak thil sinsa thil Pathian thangphatnak hrangah tin tikcu te kan pe te si khaw kho ngai ding ben tuai a hnuah a hnia lamah zei zei pathil i sing Bawipa na per a lak i lo khaw ti he ling i sing khaw ti na pumkhawmnak, kin pumkhawmnak, Pathian ram hrangah kin pehnak, mi mithmuh ah tu seh, hmuh lo ah tu seh, maw? Pathian thang kin phatnak te, a phunphun Pathian ram hrangah kin pehnak, khutnung phiak in tu seh, maw? Tokheng sin in tu seh, he parkuan a phunphun kin bawlnak maw, maw? A lak i lo i khaw ti he hi ṭio a simi, Pathian in kin hmu ṭio i khaw, mi upa ten kin hmu lo tang kha Pathian in kin hmu ṭio i khaw ti he hai duh lo cemi he sawm duh i sing. Pathian ei peknak talen in amah Pathian ram hrangah tam ngai per a sing i ti he, rel kin cemi, kin caknak, kin fimnak te, kin ngahnak te he Pathian man i khaw ti he hai duh lo cemi kha i sawm duh te sing. Kin sawmnak pum ah a thar in Pathian tuifu kin bawlsa hram seh. Amen.